Dear Mr. Longley. Mayatagitain dagiti tarakan tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti tarakan tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito'y naayop. Isuro da kang agtaraken. Tapno amumton ti araramidam. Wen, tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadag iti ayop. Isuarumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti tarakan tayo. Wen, anak ko. Tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikanto ti makaam mo kadag iti tarakan tayo. Kastamutan iti solar amulmulaan tayo kadag iti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadag ito'y atarakan tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wen, nanang, talaga nga gaggagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di, adi mon ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha, nanang. Huwag nga agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurong ije pagadalan. Uray makalpas ka la kuma iti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwelaan. Iswadyak kaya atin ti agiskwela, tatang, nanang. Kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalakid di nga agtrabaho, saan ka nga agbisin? Kan amangan, no umasenso pa iti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kan awan lakit di ibadbadak mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam. Bindisyonan na ka, tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga amasapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen, nanang, tatang, aggagatak, tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. Tapno saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaudan mi. Basta di yu kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, ison ti alaon mi. Ngaminton sumaron no. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakalan nyo ida. Tapno di kay umay agdaw-dawat kada kami. Ti kayat mi. Dagitay maparte adagusan ti itadyo. Nalawag. Uray ko maano kukuami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod. Tatartarakenan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kamin kadagiti dingwan nyo. Kat di kayo reklamon. Tawan matla ti maaramitan nyo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidag ako makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasaoda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kan, apay akasla mabutbuteng da nanang kan tatang. Unay metten dagijay atat tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklak ati amuda. Masadot da siguro nga agtarakan kadagiti ayop. Nalapit akasta. Bakit? Tatang, nanang. Asino ka di dagijay atat tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Nanang, kanapay nga darmas da? Ay na, di mong damagan. No asino dagijay, Julio. No makitam kit di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin, tatang. Basta, tungpalam tibilin mikan ka. Kas iti sigod,
Kanda kami kadagiti tarakin nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot tan kada kayo. Asaan mi ako kadagito yung ayo pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numaamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayo pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige. Tapno, di momot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. At dasan anasaya at mapasamak. Anya? Itanon mo dayta, iti amom. Digusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na ti kulungan da. Tapno sana naangot. Ha? Madamanan dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan may adingwen. Nabayag at simpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot tan dagiti tatatao. Day talag daw dawat yar aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Di kaya kita kadagiti daw dawatan mi. At dasana nasaya at mapasamak. Awan at talaga ti maitid mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakanda. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuha mi kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga saan? Tada kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami. Ikatanda kamin kas katalagda. No agitad kami pa'y kada kayo. No kasta nga rod. Saan? Malo! Awanan kayo tibayin! Awanan kayo tibayin! Di na karamutan! Di na tangan! Sige! Alahan nyo amin nakabalan tayo nga alahan! Nanang! Tatang! Kasanuak pa itan, tawan kayon. Awanan ba indagi jay atat tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada. Kasanuak pa itan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Tripildi dagiti nang patay kadagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti atat tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya nida. Talaga kas jay dagiti atat tao. Ti pagsayaatan da. Ti ad-adda pang panunutan da. Imbaglaangan. Tadida ka inraman na pinatay. Sanak ngamin nga imasidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinam. Kat ni matatang mo. Iti ulo na. Isu ti makagapo anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Hindi kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno. Ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw ka matan ditoy. Tadi mo pa'y lakabailan nga imatunan to'y farm mi. Addan nabirukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y langagyan. Mabalin kumamot. Ngumubing ka pa'y. Saan mo akabailan nga aramidyan ti trabaho dagiti nataengan? Saan ka di nga ipanda ka iti MSWD? Ta minor ti edad ka pa'y laeng. Diyak kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalat na ti agyan ditoy. Awan ka di am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tayo di may kamin ditoy. Katawan mo timbagbaga tatatang ken nanang ko. No adda kabagyan mi ditoy a lugar. Ladingitag, ngam.
Addan maisukat ken ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay, apagyanan dagiti agtrabaho dito'y farm. Dituyak manan palengke. Inmakagkita iti agpakumboy kada iti pinalengke da. Barang makaduwak ita. Kat adala tapaggatang ko iti kanak. Dayjay. Kasla marigrigatan iti pinalengke na. Asit gak. Ma'am, kasapulan nyo ka diti agkumboy kada iti pinalengke yo? Sige. Sige man garod. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging gaije balay ko. Sige ma'am, kat pagyamanak no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi kamot. Wan ma'am, isungag katang-katangak ita. No sa di no laditan ti pagturturugak ma'am. Ngam, apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong kan ka. Diyak mo ma'am, ngam basta jaklatan kaya ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod a nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da ichay. Nalabit akas ta ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas a masakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kan awan aramatak akwarta nga agadal ma'am. Awan lin na kayan wenno binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalin ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat a masakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system wenno ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagain na plaeng ma'am. Agyaman aklaunay ma'am. Da kayo tinsabot ti apo a makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita tanakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehyo. Agyaman aklaunay ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo ichay. Sige anti. Takas lakayat kun ti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. Sige. Gapot a mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan aggraduarak ton iti abugasya. Sana parikot da ita. Ti importante, nagagat ka nga agadal kat makagraduar kantoon. Makita, ita graduating law student ka. Wen auntie, kat sika talaga tinagbalin asadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak, ngagbalinak analaing nga abogado. Kat agyaman ako na iti Diyos, tain sabot na ti kaskan ka, anasayat a tao. Sika tinagbalin nga inak, kat agyaman akbatlaunay kan ka. Kat ikarik, di kay tubaybayan. Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggaad mo tinagadal, Barok. Iso nga ituloy mo. Aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti, tanong mabalin. Diyak kayatan ang maulit tinapasamak kada kami iti pamilyak. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, as siwawayang agdakdakiwas iti kagimungan.
dinadaal dati biyag ti dadduma at tao. Juan Barok, kat kaasimat dagiti nagbalin, abit ti mada. Wananti, kat inton naan anayan nga abogado ak, tulungak dagiti maidadadanes. Ita, Mr. Lonely, madama ti panag-review para iti bar exam. Ket alaak manen da iti agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti timultulong kanyak. Ken kastameten na pagyamanak ti kaasi, ken panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan, ket agyamanak unay, iting kay panangidrama iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Julio. Julio pagayam ko, nagasat ka. Taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kanto nga rod asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan, ket agyamanak manen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Julio at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Teresa Calay, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Leo, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Napunuan ti asawak, gapu iti madi nga aramid ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Leo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sikat ti mangitulod ka dagiti ubing iti pagadalan. Maladaw ako niti trabaho. Kanayon ako na maladaw. Oray siyak, sana mabalin na maladaw kita. Inyunay-unay ni boss, amasapa kami itaasumrek. Ay, nagrigat mo tanti kastoy akasasaad ta. Panagkunak, kasapulan ang mga lata iti kadwata dito'y balay. May mayat pa eh. Agudwata nga rot iti ipasweldo
Wen, o sige. Agbiro ka iti matangdanan akadwa tayo. Basta ita, sikat imang itulod ka dagiti ubing. Sige, umuna akon. Agtaksi tayo, tapno saan tayo ngagpapada maladaw? Un mama. Adda ita, adda pa umaya taksi. Siya akong timang para. Para! Ala, lumugan kayo na. Wen, mama. Un mama. Ops. Diretso lang ang manong. Baglakid din. Tanakalugan tayo adagos, mama. Wan nga rod. Da kayon tulat ng timakam mo abo mabawan. Agdiretso ak tumatan iti opisina. Wen, mama. Saan nyo aliplipatan akanan dagiti balon nyo? Inkargak iti bagyo. Un mama. Wen, mama. Ay ni, traffic. Ay, anyamatan. No kaano agdardaras ti tao. Nag-traffic pa eh. Mama. Kumita kayo iti dayja banda o. Ti motormat ni Papa Dayjay. Ha? Adangkas na babae. Ti awanan bain nga amayo. Ay no, makita na inton malaman. Mabitla ang taalaak ida iti ladawan. Tapno saan ang makapagulbot? Nakitam lang nga day niyang kasko? Ibagamon a babae. Tagulbot ka pa'y laang? Asino nga rod day ta babae, ha? Saan mo akayat nga itulod dagiti putot mo? Nga madamat sa bali nga itultulod mo? Saan ko a babae day jay? Namamok lang day jay iti pangpanganan mi. Agurura iti lugan na. Idi malabasak, inyang kaskon. Di na kunulbodan. No dinagas mo laang, apay nga rod anak ka helmet? Di kaya't asawan nga insaganaam ayalaan iti helmet? Kanin mo na kaarimwar, ngam da kami. Ngam naabutan da kapay laang. Sa dino tinang sukunam kan kwa na? Amumat ka na yun nga da extra helmet iti motor ko. Ken amumat a traffic, isu a naabutan da. Juan, taadda na kairantaan na. Isu nga adda ka na yun helmet nga extra. Sikati na kairantaan na day a helmet. No siyak, apay nga rod nga impausar mo iti sabali. Impabulod ko lang, mate. Impabulod tarupam. Ikatam day a helmet iti motor mo. No saan mo nga ikatan, mapankupit-pitan day a helmet. Jakon kayat nga usaran, ta impausar mo matan iti sabali a babae. Wanan, huston, di kan sumanao. Agbusingar man tangiwat mon. Nakababain ka dagiti karuba. Adamot gayang panagbain mo, anya? Ngam apay asyak nga asawam, kat awan panagbain mo kanya? Ay na, panawan ka man layangan. Sana malmalpas na ito'y asalitaan. Nakaumayak ta kayat kaakasarita. May papanitian niya, tatang. Apay, nagapakay manan ka ni Ulim, idirabi ay. Asino man ang tinakamuan niyo? Sa anin anas kay no asino tinakamak. Apay, di ka mo lagbalbaliwan. Isardeng mo man nga minti pa nagbababaen. Sana nagbababae, tatang. Amukan. Di ka man naglibak. Apay aya, ngad adda apat yan yu ti sabali a tao. Ngam itisak nga anak yo. Ay, bagbagaan ka. Tadyak kayat adumteng to ti panawan nga agbabawi ka. Awan to ti pagbabawiyak, tatang. Tawan ti madingar aramidag. Baka amuka no di mo kayat ti babagbagaan. Agam di nakto pabasulan. Adi ka binagbagaan, inton mauma ti asawa, ma? Sika ita ti mangitulod ka dagiti putot mo. Ibatim ti motor mo. Ag-commute ka mapan iti trabahom. Anya? Ada reklamom? Narigat nga ro ti ag-commute. Nagrigat ti matraffic. Gonggonam. Taapay ngamin akom conforme ti yang angkas mo. Ala, saan akon nga agiangkas, no saan mo akayat. Ngam pangaasim tadi nakparigaten nga agkumyot. Maminsan pa'y makita kag yang angkas ka iti babae. Puurak ti motor mo. Huwag ka di, promise, saan akon nga agiangkas. Anya nga pare, matuloy ti papantay ti club. Ketwen pare. Amang ano aga pa kayo manan kan ni bagat mo. Awagak inton madamdamay. Ibagak nga da overtime tayo. Sige nga rod pare. Ayos.
Bakit? Sa dino tayan mo? Apay? Handa ngamin overtime eh. Marabianak nga gawid. Kasta ka dilakay? Ay, kat, sige Pagan-anad ka nga rod dita. Nagyamanak bakit? Maturog kayong tulatan kadagiti ubing. Sanda kon nga urayan, tapno saan kayo ang mapuyatan. Ala nga rod lakay. Agtrabaho kan. Iti kasta, darasa malpas ti trabaho. Wen bakit? Bye! Yes. Imbaglakit din, ta pinalubusan na nga overtime. Kung naklakit din, no adumanin ti damagan na. Talaga nagpipintas na iti babae iti klagban na pananta, pare. Uwan nga rod, agsublitan to manin ni Jay. Saan mo't amabalin nga agbartek ta? Tamangan no makadlaw ni bakit ka? Ay katuan agsublitan to manin. Nuadan to manan kwartata. Kasano pare? Itulod ka nga muna, sakto agawid. Ay katuan Aday tanti motor ko. Mabit lang ta start ka. Apay nga. Na-flat mo't tanti do apilid ko pare. Saan mo't a-flat itay daytoy? Apay ngay. Ang mga napagtripan dati motor mo. Ay idamag man iti guard. No ada nakita na ngay masidag iti motor mo. Mabit lang pare. Inakasarita ti guard. Anya ngay ti kunati guard. Delikado akon pare. Kunati guard. Babae ka no tinang flat iti pilid ti motor ko. Asawa ka no. Anya? Nasurutan na ka ti asawam? Ang mga nusan ang mamati ang nag-overtime hak. Kat sinurot na kay opisina pare. Ay sos. Delikado ka man nga roden na pare. Kasanom nga ilawlawag da ito ikinibakat mo? Kidawak latan iti pamakawan ha. Imposible di nak mapakawan. Kat napakpakawan nakmat kadagiti napalpalaba sa panagbabaik. Alang harod pare. Kapilitan nga agtakse akon. Alang harod pare. Sublyak matan na ito yung motor inton bigat. Bakit? Kasarita na ka din Pakawanin na nun nagulbudak. Kaya't ko lang mati makaliwaksay. Imbagman kan ka, taday ta panagaliwaksay mo ti pampanunutam. Idinto ta siya, trabahok amin diti balay. Imbag ko mano sa anak mat nga agtrab-trabaho. Agpadatamot nga daan trabaho Imbes at tulungan nak iti trabaho diti balay. Saan mo, tada ka nga ag-happy-happy dita? Di mat na pagsaritaan tan, ang mga alata iti kadwata. Mga ala kang aminan Apay ti kunam, nalakat agsapol iti katulong? Kasdosam. Si kanta agsapol iti katulong tayo. No saan ka makabirok? Umikat kan iti trabahom ta agtalinaad kalatan diti balay. Total, day talag babbabae iti ammom. Awan babaik. Sana nagbababae. Awan bibiyang ko kankan. Nauma kon iti aramidam. Basta ti kayat ko. Agbirok ka iti kadwata diti balay ta marigrigatan akon. Ala, winin. Di ka madanagan, tagbiro ka. Oo niya, naawatam ka di matlaang dagiti imbilin ko kan ka, Jonah? Wan, ma'am. Sana bale, kano na itulod mo dagiti ubing, nawaya ka nga agtrabaho diti balay. Numalpas mo lakit di amin at trabaho, o di mabalin mo ti agtugtugaw. Wan, ma'am. Bakit? Ita nakabiro ka kun iti kadwa tayo. Mabalin kun ti sumrag iti trabaho. Wan gayam, sa dino tinagamamuan nyo? Iti asidag ti pagtrab-trabahwak. Saan ngamin nga stay in ije pagtrab-trabahuan na? Kayat na kano ti stay in. Tapno mas natiptipid. Okay. Nga lang, Rod. Rugyamon ti agtrabaho ita nga aldaw, Jonah. Wan, ma'am. Anya? Sus! Pare, delikado ti naramid mo. Kasano numaamuan ni bakat mo, at chicks mo, tinsarak mo akatulong yo. Basol na Awan ti planok, ani Jonah ti isarak ko akatulong mi. Hanggang pinilit nakmet ngagbirok iti katulong. Kasano numatiklo kayo? Napagsaritaan min kini Jonah, ngagananat kami, pare. May mayat pa ikit diti kadda na ije balaya. Tapnosan kami nga gastos nga check-in. Una, ngam delikado dayta. Laglagi pam, nga awan palimad,
asaan ang maibutaktak. Anya, kasano, Leo? Kumusta ti Riknam? Kabaalam ti agmaymaysa? Sumra ka kun iti trabaho. Urayam lata ni John na anang itulod ka dagiti ubing. Uman bakit? Nakatungarak matan iti agas. Kan nakapanganak matan. Awan matan ka sa pulak. Alang arod, panawan kan. Magananad ka, bakit? Nagbayag ka lagi din ayahani. Amumat ang mailiwak unahin kan ka. Umay ka man. Ay! Anya ka lagi din aya. Saan ka lamang katututor? Sigurado ka kadi akabailam. Ang mga nukumaro ti mariklik nam. Sikat ti makaagas kanyak. Leo. Ay, ayatan ka unay. Sakla ko. Di ka matanagan. Tamas kay kayat kangam ti asawa. Leo. Awanan kayo, iti bayan! Ulib! Iti pa'y mismo akwarto, ti pagaramidam iti milagro, Leo? Ang subliak, tada nalipatak. Ngam kasto'y gayam ti maabutak! Ay, sorry, Olive. Hoy, babae! Pumanaw kan ditoy! Alaam amin ang gargarat mo, ta pumanaw kay! Pangasim, Olive. Saan kayo pumanaw? Saan mo nga ipanaw dagiti anak ta? Naumaakon kan ka, Leo. Iso ang manipod ita. Maaramid mo, ti kay kayat mo. Panawan da kan! Pakasak, Olive. Ikandak pa iti maudi akong daway. Agbababawi ako. Ay, di nakarakupan! Madurmanakan ka! Amo ka naglablabosak. Ngamdyak ka bala na mapukaw kayo. Ha, bayan na kami apumano. Tamang ano anya pa iti maaramid ko kan ka! Tatang, tulungan dak ko makisarita iti asawa. San nga ipalubos dagiti dadakkel na makasarita ni Olive. Ay, anya ka ngaminti aramid maun. Binagbagaan ka, ngam di nakdengdenggan. Sanda ko na sirmunan na tatang. Tulungan dak. Pangasiyo. Agbababawiak itan tatang. Ay, awan maramidak iti desisyon ti asawam. Ti may bagakan ka anya. Baybay ampay lang ti asawam. Agbalbaliw ka. Barang maayayom tumoy lang agsublida kadagiti anak mau. Ikarigatam apagsublyan ti panagayat ken ka ti asawam. No, pud no, ngay ayatan.
Agyaman ak tanauray kamat lang nga rin iti opisina yo, Olive. Anya ti masapol mo. Kaya't ka makasarita? Awanan ti rumbang apagtungtungan ta. No may papan ka dagiti ubing, sige. Sarong karamida. Mabalin mo ida nga irwar. No, kaya't dati sumurot kan ka. Olive, mangnamnama aklat ta mapakawan na tumot lang. Agbababawi akon kadagiti nararamid ko. Sapay la kumata dumteng tumot lang ti panawan mapakawan nak. Aging ga ita, mangnamnama akpaylaeng agsublin tumot laeng ti asawa ken dagiti anak ko iti balay mi, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Leo. Agyaman akpagayam Leo iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulaeng ti mga yaayo iti asawam. Bareng mapakawan na kapay. Ket no mapasamak dayta, ikarigatam ko man ti agbaliw pagayam ko. Iti kasta, saan da ka manen apanawan ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinged iti nagan a Leo, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.